Puithiam hnaṭuannak a tumpi 9. Aaron in thawinak a pek. A ni riat ni ah Moses in Aaron le a fapa pawl le Israel hotu pawl a ko khawm. Aaron hnenah cawcangte pakhat le tuucang pakhat raitluang veve la awla Bawipa hnenah pe aw. Cawcang cu sual thlah thawinak ah a si pei ih tuucang cu mei-ur thawinak ah a si pei. Cule Israel mi pawl sim awla sual thlah thawinak hrangah mecang pakhat, mei-ur thawinak hrangah raitluangmi caw note le tuu note kum 1 ti veve ra keng hai seh. Remnak thawinak hrangah cawcang pakhat le tuucang pakhat khal ra keng hai seh. Siti rawimi thlairawi thawinak thawn Bawipa hnenah an pek pei, ziangahtile tuihsun ah Bawipa cu an hnenah a lang ding a si, tiah Moses in a ti. Moses ih thupekmi bangtuk in a zate in puanthlam hmaiah cun an rak keng thluh ih Israel mi an zate in cutawkah Bawipa biak dingah an ding. Cutikah Moses in, Bawipa ih sunlawinak tleu cu nan hnen ih a langhnak dingah hi hmuahhmuah hi tuah dingah Bawipa in thu a lo pek zo a si, a ti. Cule Aaron hnenah, Biakṭheng ah feh awla na sualnak le mi zapi ih sualnak cu thlahsak an sinak dingah hi sual thlah thawinak le mei-ur thawinak cu tuah aw. Hi thawinak cu mipi sual thlahnak dingah Bawipa ih thupeknak bangin tuah aw, tiah a ti. Curuangah Aaron cu biakṭheng ah a feh ih amah ih sual thlahnak hrangih cawcangte cu a that. A fapa pawl in cawcang thisen cu a hnenah an pek ih a cuih thisen sungah a kutzung a hnim hnuah thisen cu biakṭheng ih kil li ki pawl ah a hnih. A tangmi thisen cu biakṭheng hram ah a thlet. Cun biakṭheng parah a thau, a kaileng pawl le a thinhung thau pawl cu Moses hnen ih Bawipa ih thupekmi bangtuk in a ur. Asinain a sa le a vun cu an riahnak lengah a ur. Amah hrangih mei-ur thawinak ṭilva cu a that. A fapa pawl in sati cu an don ih amah an pek ih biakṭheng ih kap li ah Aaron cun a thlet. A lu le a sa dang pawl an pek ih anih in biakṭheng parah a ur. A sungril le a dunglam ke pawl a kholhfai hnuah mei-ur thawinak tlun ih biakṭheng parah a ur. Cuih hnuah mipi hrangah thawinak a pek. Misenpi sual thlahnak hrangih pek dingmi mecang cu a lak ih amah ih sual thlahnak hrangih a tuah vekin a that ih a pek. Mei-ur thawinak hrangih ṭilva khal a lak ih a dang bangtuk in thawinak a pek. Thlairawi thawinak khal a pek ih sangphut zate khat a lak ih biakṭheng parah a ur. Himi cu zingtin tuahmi mei-ur thawinak ih hlei ah a si. Misenpi hrang remnak thawinak cawcang le tuucang khal a that. Cuih ih thisen cu a fapa pawl in an rak dong ih amah an pek ih anih in biakṭheng ih kip li ah a thlet. Aaron in a thau, a mefi thau, a sungril thau, a kaileng le a kaileng tuamtu thau, a thinhung thau pawl tla a lak ih a irsa par ih a ret hnuah biakṭheng parah a ur. Cule Moses ih fial bangtuk in a ir le a vorhlam kawng pawl cu a hleice pekmi ah Aaron in puithiam pawl hrangah Bawipa hnenah a pek. Aaron in thawinak hmuahhmuah a ṭheh tikah misenpi tlunah a ban pahnih in a pharh ih thluasuah a pek. A pek ṭheh in a ṭum. Cule Moses le Aaron cu Bawipa ih umnak puanthlam sungah an lut ih an rak suak tikah misenpi pawl cu thluasuah an pek ih an zaten tlunah a tleumi Bawipa ih sunlawinak cu a lang. Hmakhatte ah Bawipa in meisa a run thlak ih biakṭheng par ih thawinak sa hmuahhmuah le a thau pawl tla cu a kang ṭheh. Cumi cu misenpi in an hmuh tikah an au hluarhlo ih an hmai leilung dai in an bok. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 9.